you are, Mukama agume nabijuka even where eiguru. people don't remember you. Ebi byagambwa eriizooba obu Ishe-abareeberezi owahuumwire, Dokita Henry Luke Orombi yaaba naahendera orutaayayo rwe omu bureeberezi bwa West Ankole orumazire esaabiiti yoona kandi rubaire rutebeekanisiibwe eitendekyero rya Ankole Western University. Tiburikumanya kitiinisa ky'ensi, tiburikumanya erangi y'omuntu. Kasita n'omunywani, biri ogwo n'omunywani wenyine ow'amara. Emyeto etakaboine bakundwa baashabwa okwetwara kibahwere obutatomera. Abakazi nabo babaire oruti rwa bugoro. Abakazi abamwe. Because they are not fit. Nabo tibahikire. When God gave Adam Eve, she was a helper fit for him. Ruhanga ku yaareeteire Adamu Awa, akaba ari omuhwezi omushemereire. Because these days we don't care who we pick. Ebiro ebi nangwa titwakifayo n'oha ou Even on twayakira. internet we can pick people. Nangwa nituza aha na n'aha mikutu ngu ihaho omukazi. Ekatandikwa Church of Uganda. It was founded on the Church of Uganda basis. Kwonka neyakiira buri omwe. But indeed it is a university and receives everybody. Enrollment in the university. Kugira ngu tube twahikiza abaana 2000 twaza kuhendera omwaka ogu. So that we would be speaking of 2000 students in the university by the end of this year. Ebiro 28 obu nahereruka kucekinga omu ofiisi ya admissions tukaba twayadimetingira abaana 12. Abantu bishatu 17 eriizooba baikiriza Yesu Kristo kuba omujuni w'amagara gaabo omu kushaba okwahendera Mission Week ya Ankole Western University. Omugandi omureeberezi w'obureeberezi bwa West Ankole, Right Rev. Johnson Twinomujuni ashabire abakristaayo b'obusabadiikoni bwa Kashenshero omuri Mitooma okweteisa bakaruga omu buhabe obu batwiremu bakagaruka omu kanisa ya Kristo. Biishopu abaire naahamya abaronde 503 omu busabadiikoni bwa Kashenshero omuri Mitooma. Yesu kuza kugira ati enyima akareeba otariyo, abandi bari omu kanisa ori omu maarwa, abandi nibaza omu kiteerane oriyo nooza omu bafumu, abamwe nibashaba iwe ori kuriya nooza. Yesu ariho, babatizibwa bateebwaho, kwonka bakahaba. Bateekateeka ngu bari enyima ya Kristo, kunu bakatoora ogundi. Omukazi ogu owaahaba yaahika ahi twantuza. Nambwenu nitushaba mwena abahamibwa, abahamiibwe kare, abaikiriza twena okureeba ngu turi abakurasi buzima abamaririire. Abakristaayo basiimire engiri ei Bishop arikubuurira obutoosha erikuba eyegamiire aha kwegyesa abaikiriza okuhamira omu kwikiriza kwabo hamwe n'okwetunguura. Omu kuteekateeka, omu kugamba, n'omu kukora, nsaasira Taata. Haine n'omushororongo ogu yaakishomireho kiine bi tukaba turi owa Murungi Canon nkaba ntakagureebaga. Akagira ati hariho omushororongo muraingwa munonga. Ku yagiire kushoma yaashoma ebigambo bibiri, Naahwara rukundo. Niba buri omu kuraaya, buri omu maarwa. Mbwenu abazaire twongyeremu amaani na n'abeebembezi tutaahire emyanya egyo, obumwe tubuhuumure buruge omu. Gashakwa Michael Atwakiire na Ben Muhoozi.